Hotelini sulisut nunatta ilarujussuani ulluni kingullerni ulappupput aamma Kangerlussuarmi. Tamanna pivoq inuit angallatileruttorneranni Air Greenlandimut ilaallutik angalasussat tuusintit missaanniittut nuissanik atsissunik putsumillu akimmisaartinneqarlutik aallarneq ajulermata. Tamaviaarnartagaarmat allaat uagut ingerlarsimaffitsinni errorsivillit errortassaaserluta ingerlartariaqartarpugut. Taamaaliunngikkutta angummassinnaannginnatta. Sisamanngornermi Qanorooq aallartippoq. Inuusuttut Nuummi ulluni makkunani workshoppertut nutaarsiassiinitta naalernerani takusassatsinnut ilaapput, isiginnaarluarisi. Air Greenlandimulli ilaasussat Kangerlussuarmit Københavnimut aallarneq ajulersut tusagassaat nuannersoq aallarniutigeriartigu. Air Greenlandimmi timmisartorsuarmik attartornissaq ulluni arlalinni iluatsinneq ajulereeraalu attartugassaminnik pissarsisimallutik timmisartortitseqatigiit avammut attaveqartartuata Inga Dora G. Markussenip KNR-imut ullumi paasissutissiissutigaa. Pujoq nuissallu atsissut silaannakkut angallannermik sapaatip akunnerata naanerani kingullermi unittoortitsereersullu Air Greenlandimut ilaallutik angalasussat tuusintit missaanniittut kinguaattoornermik eqqugaammata taakkua ilaat Kangerlussuarmit nikeriaqqinneq ajulerput. Air Greenlandimi Europami timmisartorsuarnik attartorniarnerup piffissami matumani ajornartorsiutaanerani timmisartumik attartorsinnaasimanngilaq. Timmisartorsuarmilli attartornissaq iluatsittoq aqagulu angalassasoq Air Greenlandimit paasissutissiipput. Taamaalilluni Kangerlussuarmit Københavnimut ingerlariaqqinnissaminnik utaqqisut aallarnissaminnut qilanaaginnarsinnaalerput. Timmisartoq timmisartortitseqatigiinnit Nice Airimit attartorneqartoq Kangerlussuarmit aqagu unnukkut nalunaaqutaq 18.35 aallassasoq pilersaarutaavoq. Kangerlussuaq sammiinnassavarput. Nunattami isaariaanit anisariaanillu ingerlariaqqinneq ajulersut sapaatip akunnerata naaneraniit marlunngorneq ilanngullugu imaaginnavipput. Taakkulu pisarnermit amerlanerummata Kangerlussuarmiut ulluni kingullerni ulapputigingaatsiarpaat. Aqqalu Tobiassen suleqatinilu Kangerlussuup cafeteriaani ulluni kingullerni ulapissimaqaat. Ullunili siuliini ima inukisaartigisanngilaq. Assersuutigalugu karsimiikkuma paarlatsissaqarnanga. Taava kisimiillunga karsimiissaguma, assersuutigalugu ullukkut marlunninngaanniit takkukkuma unnukkut qulaaluat qeqqata tungaanut karsimiissinnaavunga non-stopimi. Uninngivillunga, pausinngivillunga. Kangerlussuarmiillu aallarneq ajuleqqasut nerisassaqassappata kikkut tamarmik ikiuuttariaqarput. Kangerlussuarmi hotelimi pisortap oqarnera naapertorlugu ulluni kingullerni nammineq ullaakkut pingasut sisamat missaanni iffiorfimmut ikiuukkiartortariaqartarsimavoq. Når vi regner med, vi har Ullormut tikeraat 50-it 80-illu akornanni naatsorsuutiginikuullugit unnukkut 225-nngorasaarpata taakkulu saniatigut hotelip avataaniittunik neriartortussat cafeteriatuaangatta maanngartussaapput. Taamaaligaangat ulapputertarpugut igaffimmilu ulapinnerujussuaq pilersarpoq. Pisker rundt. Cafeteriami nerisussat naatsorsuutigisamit amerlanerujussuit neriartortussanngortillugit sillimaffigisarittik pisortaq nassuiaavoq. Taamaattorli ilimagisamit amerlanerujussuit takkuteriasaartillugit sulisut assatik sarliaannarsinnaajunnaartarpaat. Så træder alle. Taamaaligaangat kikkut tamarmik suliatik nalinginnaasut qimakkallarlugit appaqattaalersarput pisariaqartitsiffinnilu ikiuullutik. Kaffisorusuttorpassuanngortillugit ilaatigut allaat kaffisorfiit amigaattaaleriasaalersartut pisortaq aamma nassuiaavoq. Hotelimi unnuiffiusinnaasut 200 missaanniittut ullut tamaasa aamma eqqiarneqartarput, oqorutillu puui taarsersorneqartarlutik. Hotelip errorsisarfiani aamma ulluni kingullerni ulapittarsimaqaat. nalaatortumillu errorsiviit ilaat atorsinnaajunnaarsimavoq. Så bliver vi jo presset også på vaskeriet, fordi det Errorsisarfimmi aamma nukingisaarfiulersarpoq. Oqootit puiallaarutit. Tassami marloriarput pingusoriarluunniit taarsersuinissamut peqarpugut. Kisianni ullut tulleriinnaviit taarsersuisaaqataagatta malinnaaniarneq ilungersunarsisarpoq. Tamaviaarnartagaarmat allaat uagut ingerlarsimaffitsinni errorsivillit errortassaaserluta ingerlartariaqartarpugut. Taamaaliunngikkutta angummassinnaannginnatta. Kangerlussuarmi sulisut ippassaq pingasunngornermi eqqissisimanerusut Aqqalu Tobiassen nassuiaavoq. Ullumikkut nipaangaarmat susassaaleqinaassapput ilaat ullut kingulliit inoqartarnikuungaarmat uippakkajartuusiinna sulinikuugatta. Taava ullumi takkullunga inoqanngitsoq imaalluni naa inui. Kangerlussuarmi hotelimi unnuiffissaasut qanoq amerlatigineri ullut tamaasa Air Greenlandimut ilisimatitsissutigineqartartoq Kangerlussuarmi hotelimi pisortap aamma nassuiaatigaa. Angalasut inissaqanngikkaangata illoqarfinnut allanut soorlu Ilulissanut Nuummulluunniit apuunneqarallartarput. Aasianni nukappiaraq 14-inik ukiulik imeqarfimmi ipilluni ajunaarpoq. Nukappiaraq ipisimasorineqartoq pillugu politiit ippassaq pingasunngornermi arfernup qeqqata missaani nalunaarfigineqarput. Politiillu qatserisartut aamma peqqinnissaqarfimmeersut imeqarfimmukaramik nukappiaraq qaqippaat uummarsarniaraluarlugulu. Tamannali ajoraluartumik iluatsinngilaq. 14-inik ukiullip ipilluni ajunaarnera politiit misissuleruttorpaat, alianartumilli ajutoortoqarsimasoq maannamut paasisat takutikkaat politiit tusagassiorfinnut nalunaarumminni allapput. Qanigisaasut kalerrinneqareersut politiit KNR-imut ilanngullugu nalunaarutigaat. Taavalu allarluinnarmut saalluta naggasiutissatsinnut. Nipilersorneq, qitik aamma iigarsuarnik qalipaaneq, tassa graffiti. Tamakkuupput inuusuttut Nuummi ulluni makkunani workshopperlutik sammisinnaasaat. Kulturimmi illorsua Katuaq Nuuk Street Campimik taallugu aaqqissuussaqarpoq. Taakkulu alakkarpagut. Katuami init ilaannut iterluni guitarerpalaaq tusarsaavoq. Guitarertoq tassaavoq 14-inik ukiulik Malia Skifte. Malia 10-inik ukioqarluni nipilersornermik soqutigisaqalerpoq. Nipilersornermullu tunngasunut workshoppertuni peqataavoq. Musikskolemiittarama kammalaatigalu erinarsortaratta. Taava sommerferiami musikskoleminngaanniit aamma sommerferiaratta. Susassaaleqinarnermik ila nipilersornermik, nipilersortaqattaarnata taamaammat ilanngutiinnarama. Malia pikkorissaqatinilu ataasinngormat aallartipput, maannamullu ilikkagaqareersimavoq. Taalliortarpugut. Taava, ja, taakku ilikkarneruakka. Suli ilikkagassaqarpugut. Anda Otto Schmidt, tassa Anda Jan, aamma Gustav Lynge Petrussen, Dudu, nipilersornermut tunngasunut ilinniartitsipput. EQ ataasiakkaartittarpakka. Nipilersuusiornerullu qanoq ingerlasarnera pinngoriartuaartitsinerlu ilinniartitsissutinut ilaapput. Pingaarnerutippara uani workshopimi pissarsiaqaatigissagaat produktion pillugu. Taavalu taalliorneq. Taava uani naammassinissatsinni soorunami soorlu arlaannik tigussaasumik peqalersimassalluta. Inimi allami sulisut nipaannerullutik sulipput. Taakkumi iigarsuarnik qalipaanissaminnut piareersarput, aamma graffitimik taaneqartartumik. Så har det bare været sådan eksempler på, at man Qalipaasussanullu Malik Chemnitz aamma Sasha Malinski ilinniartitsisuupput. Graffiti og hiphop generelt er med til at skabe et frirum for unge. Et kreativt Iigarsuarnut qalipaaneq hiphopilu tassaapput kulturimik ataatsimoortitsisut aamma inuusuttut nutaaliornissaminnut ineriartorfigisinnaasaat. Arlaatigullu unittooruteqarsimagaanni eqqissilluni nutaaliorsinnaanissamut ammaasisinnaanissaq neriuutigaarput. Qitinnermik nuannarisallit inimi allami sungiusaleruttorput. Qitittunillu ilinniartitsisuupput Eveluna Olsen aamma Camilla Olsen. Det er dejligt. De er virkelig gode, og de Nuanneqaaq, peqataasut pikkoreqaat pitsaallutillu. Imminnut piumaffigalutik assoroorlutillu sulipput, taamaammat nuannerluinnarpoq. Malia suli guitarerujoorpoq. Tullianilu workshoppertitsisoqalerpat allat peqataarusuttut tunuarsimaartariaqanngitsut taanna oqarpoq. Nuannerami. Nuannertorujuuvoq kammalaatinik ilagillugit. Ja. Nuann. Nuuk Street Camp sapaatiuppat juulip 17-iat ilanngullugu pissaaq. Suliallu inerneri sapaatiuppat takusarneqarsinnaassapput. Uaguttaaq suliatta inerneri aqagu takuteqqikkumaarpagut, tamakkuuppulli ullumi saqqummiussinnaasagut, unnussiorluarisi.